محمد صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, хӀокху тӀе вай далийна волчу. Нийсачу некъан тӀаьхьа даьзна хир ма дацара вай, нагахь АллахӀа Ша вай нисдина ца хиллехьара. Хастам бу АллахӀана, Ша санна я Шех тера хӀума хиларх цӀена волу. Сийлахь верг ву И, Ша кхоьллина долу цхьа хӀума Шех тера доцуш волу. Вайна ислам дин а делла, цу динна реза хилла И. И дин Мухьаммаде даийта, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, харжа а хаьржина и Дала. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву И, Шеца накъост вац Цуьнан. Ас иштта тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а, Цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, Цуьнан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а е Ахь, беркат де Ахь тхан эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадна, цуьнан дикачу, цӀеначу доьзална а. Цул тӀаьхьа суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. АллахӀан элчан башхалла юьйцуш, самукъа а долу, хаза а хета вайна. Вай пайхамаран башхаллех ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа и дуьненахь харжа а хаьржина, цуьнан уммат къастийна хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа кхиболу пайхамарел а, уммател а вазвина и. Цуьнан уммат нахана гучудаьллачарех уггаре а дика уммат дина Цо. Цунна тӀера хало а дӀаайбина Дала. Я динехь хало а ца йина Цо шуна, боху аятехь. АллахӀана лиъна хӀара дин тӀаьххьара дин хилийта, дай атта дин хилийта. Пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ша вохуьйтуш волчу геланче весет дора, Абу Мусага а, МуӀаз ибн Джабале а весет деш, элира цо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Дай делаш, холчу ма даккхалаш, хаза кхаъ боккхуш хилалаш, нах къехка а ма белаш. Нахана хӀума дай делаш, хало а ма елаш царна, хаза кхаъ баккхалаш, къехка а ма белаш уьш», – аьлла. Кху дуьненахь йолчу хӀокху умматан башхаллех ду, хӀокху дахарехь эхарта а дерзале, хьалха хилла долу умматашна цӀано хица бен ян мегаш хилла ца хилар. Ламазаш маьждигаш чохь бен дан мегаш ца хилла царна. ДӀабаханчу пайхамарех цхьана пайхамаран ламаз дан лиъча, маьждиг чохь бен дан мегаш ца хилла цунна и. Ламазан билгалъяьккхина йолу меттехь бен ламаз дан йиш ца хилла цуьнан. Ткъа вай умматан АллахӀа и хӀума дайдина, цунах къинхетам беш, оцу умматан пайхамаран ларам беш. Вай умматан хица а, лаьттаца а цӀано ян магийна. Нагахь санна хи дацахь, я и хи лело йиш яцахь, бусалба стага хӀун дан деза? ЦӀано а ца еш, Ӏан веза и я ца веза? Нагахь санна ламаз дан маьждиг ца карадахь, ламаз Ӏаддуьтур ду цо, ца деш Ӏийр ву и? Вац дера. Мелхо а, АллахӀа вай уммат ша кепара бакъонаш, законаш тӀедахкарца къастийна. ХӀокху дуьненахь цунна латта ламаз дан мегаш а, цӀано ян мегаш а дина Дала. Вуьшта аьлча, лаьттаца цӀано ян йиш ю. АллахӀа дерриг а лаьтта тӀехь ламаз дан а, цуьнца цӀано ян а магийна. Пайхамара боху, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, сахьихь жайнахь Жабира дийцинчу хьадисехь: «Суна пхи хӀума делла, сол хьалха кхин цхьанне а пайхамарна делла доцу. Царах цхьаъ лаьтта тӀехь ламаз дан а, цуьнца цӀано ян а магийна суна. Цундела сан умматера хьанна а ламаз хан тӀехӀоттахь, шен ламаз дойла цо». Таяммум хӀокху умматан башхаллех ду. ХӀара дерриг а латта Ламазана а, цӀанонна а мегаш ду вай умматан, цунах къинхетам беш, цуьнан пайхамар веза хилар билгалдеш. АллахӀера къинхетам а, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Хьалха хилла умматашна шайн маьждигаш чохь бен ламаз дан мегаш ца хилла. Я хица а бен цӀано ян мегаш а ца хилла царна. Ткъа вай умматана и хӀума АллахӀа дайдина, цӀеначу лаьттаца, цӀеначу лаьттаца цунна цӀано ян а, хин меттана и лело а магийна. Таяммум, иза нигат ду. ШарӀехь таяммум бохург, иза лаьттаца цӀано ян нигат хилар ду, нагахь санна хи дацахь, я и лело йиш яцахь, ламаз а, кхийолу Ӏамал-Ӏибадат дан магархьама. Юха а олу вай. Таяммум бохург, иза цӀеначу саӀидаца цӀано ян Ӏалашо хилар ду. СаӀид, иза тӀехула долу латта ду. Лаьттан тӀехуле ю и. Иза цӀеначу лаьттаца цӀанвалар ду. Таяммум цӀеначу лаьттаца цӀано яр ду, хи доцучу хенахь а, я и хи лело йиш яцахь а. Хи доцуш хан ян ма мега, тӀаккха хӀун дан деза? Жима а, йоккха а цӀано ян. Масала, хи ду, амма цунна тӀекхача аьтто бац. Хи ду, амма цомгуш волу дела, я цомгуш хиларх кхерарна лело йиш яц и. ТӀаккха таяммум, иза тӀехула долу цӀена латта лелор ду, нагахь санна хи ца карадахь, я и лело йиш яцахь, ламаз дан а, иштта кхидолу Ӏибадат дархьама а. Масала, КаӀбан гондахьа тӀаваф дархьама, Къуръан дешархьама, маьждиг чу вахархьама, ламаз дархьама, и дерриге дан нагахь санна лехча хи карош дацахь, я и хи лело йиш яцахь, цӀеначу лаьттах пайда оьцур бу вай. Пайхамара аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Абу Зарра дийцина и, Сунан жайнахь деана хьадис. Аьлла пайхамара: цӀена латта бусалба стеган ламаз эцар ду, 10 шарахь цунна и хи ца карадахь а, ткъа шена и хи карийча, цуьнца йойла цо цӀано. Лаьттаца ламаз эцар, цӀано яр, цӀанвалар ду бусалба стагана. Цундела АллахӀа вай уммат харжа а хаьржина, цунна дайдина и хӀума. Ткъа иза а вай пайхамаран умматан башхаллех цхьа башхалла ю шуна. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ламаз хан а хилла, маьждиг ца карийча, хьалха хилла пайхамарша а, царна тӀаьхьахӀиттина хиллачу наха а лол дан билгалъяьхначу меттигашкахь бен ламаз дан мегаш ца хилла. Муьлх-муьлхха а меттехь дича ламаз лоруш ца хилла. Ткъа вай шарӀехь АллахӀа вай пайхамарна тӀедиллина, муьлхха а бусалба стагана ламаз хан тӀехӀоттахь, шен ламаз дойла цо аьлла. АллахӀа Мухьаммад-пайхамаран умматан гӀуллакх деш, цунна тӀера гатто, хало дӀайоккхуш хьанал дина, лаьтта тӀехь ламаз дан а, цуьнца цӀано ян а. Ма доккха хӀума ду и, дуй? Муьлхха а меттехь ламаз хан хилча, лаьтта тӀе дӀа а хӀоьттина, муьлхха а меттехь, цӀахь, арахь, некъахь, цхьа меттиг а хаьржина, хьайн ламаз дийр ду ахь. Ткъа хи ца карадахь, я и лело йиш яцахь, аьтто бацахь, тӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа вайна таяммум дан магийна. ЦӀеначу лаьттаца таяммум де, хьакха и латта шайн яххьашна а, куьйгаш тӀе а, аьлла. Ткъа иза аьтто бу, бина ларам бу Дала хаьржинчу пайхамаран умматан, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Масала, ламазан хан тӀекхечи, ткъа хьо тӀера хи даккха дезаш ву, амма хи лело йиш яц хьан, я карране а хи ца карий хьуна, тӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха ши куьг лаьттах а тоьхна, куьйга керенаш йолу агӀо. Ши куьг лаьттах а тоьхна, Юха цаьршинна тӀе хӀуп эр ду. Ши куьг цӀеначу лаьттах тухур ду, тӀехула долу лаьттах тухур ду, ткъа хӀара хӀума вай цомгуш болчу вежаршна хьоьхур дара вай. Ламаз эца йиш йоцуш болчу, хи доллушехь, амма меттара хьалагӀовтталуш боцу, АллахӀе доьху ас царна гӀоле яр, уьш цамгарх дӀацӀанбар, царна тӀедеанчу зерах, шен къинхетамца вай лардар, вай дерриге а могуш латтадар, царах кхетта цамгар уьш шаьш летийначу къинойх а, Ӏесаллех а дӀацӀанбеш хуьлийтийла Дала, шен ницкъаца а, гӀоранца а. Цхьанне а яц ламаз дита бехказло. Мархин баттахь марха кхобу ахь, амма ламаз ца до. Муха? И муха хуьлу? Ламаз ца деш, марха муха кхобу ахь? И ламаз ши тоьшалла дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре а беза бух ма бу. Ламаз дитаро санна, стаг керста веш кхин Ӏамал ю аьлла а ца хета шайна, олуш хилла асхьабаша. Цхьаверг бехказавуьйлуш хуьлу, ламаз ца эцало соьга бохуш. Я хи ца карадо суна, я меттара гӀатталуш вац со бохуш. Ас Деле доьху царна гӀоле яр. Нагахь хьо лаьтта кхачалахь, куза тӀе я шаршо тӀе хьайн ши куьг а тоьхна, нисса цкъа, таяммум муха дан дуьйцуш ву со, нисса цкъа лаьттах ши куьг а тоьхна, юха цаьршинна тӀе хӀуп эр ду. Цул тӀаьхьа и шиъ юьхьах хьокхур ду, юха ши куьг вовшех хьокхур ду. Аьррониг аьтточун, аьттониг аьррочун тӀехула. Цул тӀаьхьа ламаз дан дӀахӀуттур ву. ТӀе лийчар доьжна велахьий? ХӀаъ, ира хи даккха дезаш велахь а. Ӏаммар ибн Ясирах лаьцна хьадисехь деана, уьш цхьана гӀазотехь а болуш, хӀаваъ чӀогӀа шийла а долуш, цунна тӀе лийчар доьжнера аьлла. ХӀаваъ чӀогӀа шийла хилла. Ӏаммар ибн Ясир шена тӀера и боьхалла дӀаяккха лууш хилла. Жанабатах дӀацӀанвала хӀун дира цо? Лаьттах кирчира и, хьайба лаьттах ма-керччара. Керча хӀоьттина и лаьттахь. Шена тӀера и боьхалла, и жанабат дӀаяккхархьама, ламазан дӀацӀанвалархьама. ТӀаккха пайхамаре цо лелийнарг дийцича, АллахӀан элча велавелла, АллахӀера къинхетам маршо хуьлда цунна. Аьлла цо: «Ахь хӀара хӀума дичхьана тоьаш ма дара хьуна, хьайн ши куьг лаьттах а тоьхна, юха юьхь тӀе а хьаькхина, юха и шиъ вовшах а хьакхийна, хьайн ламаз дичхьана. Нагахь санна хи ца карадахь, цӀанонна цӀена латта лелор ду, иза бусалба стеган ламаз эцар долун дела, 10 шарахь хи ца карадахь а, ткъа хи карийначул тӀаьхьа, тӀаккха цӀанонна хи леладойла цо». Иштта ю хӀокху умматан шарӀийн тӀеехкина бакъонаш. АллахӀа иштта башхаллашца къастийна вай уммат. Ас сийлахьчу АллахӀе доьху, ца хуург вайна Цо Ӏамадар, даржехь совдахар, вайна пайде дерг далар, вайгара Ӏамал къобалъяр, вайна гечдар, вай ледарлонашна гечдар, вай цамгарех дӀацӀандар, ламаз дан а, закат дала а вай аьтто Цо баккхар а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, ас Делан кара дӀало шу. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا.